Assalamu alaikum everyone, keén asó onará? Acá gorír onará beggúlun gom asó. Toi friends, aijjar video wa añár hodún fuañijja ókkolór sual. Toi fuañijja hunór sual hoilla hoilé añára hoilla gorí Instagram account create goríyum. Toi Instagram account banaité beci asan. Yiántu tuñí zaiba de tuáñr mobailor mazé. Toi mobailor mazé aiyóre tuáñttú zodi already Instagram application zenno asé, íba zodi download goijjá tákile tuáñr mobailor mazé, toi tuáñttú ar download gorá noforibó. Toi ar zaráttu download goijjá device or mazé nái, ítara keén goríba hoilé, toi tuñí zaiba de tuáñr Play Store or mazé. Then Play Store or mazé aiyóre yiántu tuñí likíba de Instagram. Toi Instagram hoi likí marilé tuáñr muúntu application íba aizaiboi, toi tuñí íbare yiántu download goríba. Then download goríyóre yiántu tuñí dekíba uggwá option open hoiyóre, toi yiántu tuñí open or mazé sip diba. Then open or mazé zailé tuáñr muúntu eilla gorí aizaiboi, toi yiántu tuñí dekíba duwá option, uggwá continue as Facebook, then lamattú uggwá option sign up with email or phone number. Toi yián zodi tuñí asanor sáte zodi uggwá create goittó sailé, zenno yiántu continue as Facebook asé, íbar mazé tuñí zodi íba select goríle, tuáñr Facebook or mazé tuáñr nam zennán asé, ya tuáñr Facebook or mazé profile picture zennán asé, ennán ekkuare add ói zaiboi. Toi tuáñttú ar tuáñr nam ó add gorá noforibó, ya tuáñr profile picture ó tuáñttú add gorá noforibó, ekkuare beggún tuáñr Facebook ot zenila asé enila tuáñr Instagram ot ó aizaiboi. Ar zodi tuñí zodi aró cúndor goríyóre zodi tuñí uggwá Instagram account create goittó sailé, yiántu tuñí lamattú zenno option asé, íba choose goríba. Zenno sign up with email or phone number asé de, toi íba select goríle tuáñttú beggún pay gorá foribó. Toi añára yiántu lamattú zenno option asé, sign up with email or phone number asé de, toi añára íba select goríyum. Then select goríle añárar muúntu eilla gorí aigiyói, yiántu onará dekór duwá option, uggwá phone number baade ar uggwá email. Toi yiántu zodi tuñí tuáñr mobile number zenno asé íba di kúlto sailé, yiántu uottú dekór duwá option, uggwá phone ar uggwá email. Toi yiántu tuñí phone or mazé rakí diba, baade yiántu tuáñr lombor uggwá diba. Ar zodi tuñí email loi kúlto sailé, yiántu zenno email option asé, íba mazé select goríba. Baade tuáñr zenno Gmail asé, íba tuñí yiántu diba. Ar zodi aizar goidde óile tuáñttú diya noforibó, ar zodi no aiyédde óile tuñí ze Gmail uggwá loi create goríba, Gmail íba yiántu diyóre, baade yiántu next or mazé sip diba. Toi next or mazé sip dile añárar muúntu eilla gorí aigiyói. Toi yiántu onará dekór name and password. Toi yiántu full name asé de, yiántu añárar namgán diyum, baade password asé de, yiántu añára uggwá password banaiyóre diyum. Toi yiántu añárattú añárar namgán diya foribó, uottú zenno option asé íbar mazé. Baade lamattú añára uggwá password, monot táke de eilla uggwá password diyum. Ok, yiántu añára nam ar de password diyóre añára yiántu lamattú continue mazé sip diyum. Toi continue mazé sip dile añárattú allow saibó, toi añára yiántu allow gorí diyum. Baade yiántu añárare hoódde add your birthday, toi añára yiántu añárar birthday select gorí diyum. Then yiántu añárar birthday select goríyóre yiántu añára next or mazé sip diyum. Toi next or mazé sip dile añárar muúntu eilla gorí aigiyói. Toi yiántu onará dekór create username. Toi username yián rakíle faribá tuñí. Toi ar zodi tuáñttú ennán lamba de lagile tuñí ennánore haçiyóre aró cóñço gorí faribá. Toi añí eddúr mazé rakí dilam, yiántu baade añára next or mazé sip diyum. Baade yiántu onará dekór sign up, toi añára yiántu sign up or mazé sip diyum. Baade añárar muúntu eilla gorí aigiyói, toi yiántu onará dekór find Facebook friends to follow. Toi tuñí zodi tuáñr Facebook or fuañijja ókkolore follow goittó sailé, tuñí yiántu dekór duwá option, uggwá continue to Facebook, íbar mazé select goríle tuñí tuáñr Facebook or fuañijja ókkolore follow gorí faribá. Ar zodi tuáñttú goittó mone óile tuñí yiántu skip gorí félaiba. Baade añárar muúntu eilla gorí aizagói, te yiántu na dehór add profile photo, te añára yiántu profile photo add goittó sailé fariyum. Te yiántu onora add a photo asé de, yiántu sip diyóre onora onorar profile photo add gorí faribá. Te añí fore goríyum, yiántu añí skip gorí felaiyum. Baade añárar muúntu eilla gorí aizagói, te yiántu sailé tuñí maincóre follow gorí faribá, eçé dehór, toi tuáñttu zaré zaré follow goittó mon ítararé follow goríba. Then follow goríyóre yiántu tuñí next. Ok, eddúr ainso ham, yiántu na dehór añárar uggúa Instagram account create ói giyói. Te yiántu tuñí dehór lamattú kessú option, te tuñí zodi tuáñr account ore arekká cúndor gorí edit goittó mon óile, yiántu zenno profile asé, ibár mazé zaiba. Baade yiántu tuñí edit profile or mazé zaiba. Baade yiántu sailé tuáñr username tuñí change gorí faribá. Yá tuáñttu de eilla website ókkol tákile tuñí yar mazé add gorí faribá. Te beggún add goríyóre tuñí yiántu done. Te yiántu tuñí dekíba tuáñr profile zenno asé, eçé hoto tuñí dekíba post, te tuñí tuáñr Instagram mazé zetuán post tulíba, ín tuñí yiántu sai faribá, yiántu na dehór zero, añí ekkán udda post no tulí etolla. Te follower zenno asé, ibá yó zero, añáre ezzone follow no goré, ibá ehón banaiyé de etolla. Ar tuñí zaráre following goijjó, íba tuñí yiántu sai faribá. Te eddúr ainso ham Instagram account create goitté. Te acá gorír onora buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.